En el corazón del Mar del Norte, donde el agua puede estar a menos 1,9 grados Celsius sin congelarse, vive una criatura que desafía todas las reglas, el Elpout. Este pez, de aspecto extraño y movimiento sigiloso, no pone huevos, da a luz crías vivas. Sí, como si fuera un mamífero. Y lo hace en uno de los ambientes más extremos del planeta. Aguas saladas bajo cero, oscuras y letales. ¿Cómo sobrevive? Su sangre contiene una proteína anticongelante que impide que se congele desde adentro. Lento, casi inmóvil, acecha desde el fondo fangoso para atrapar gusanos, crustáceos o lo que se mueva. Es una reliquia viviente de los mares fríos, un habitante silencioso del invierno eterno. El Elpout, el pez que desafía el hielo. Solo en Tuavi.